Evolución. Yemas normales. Se forman y desarrollan según el modelo normal de las especies. Se desarrollan al año siguiente de formarse. Yemas anticipadas. Su brotación se puede dar el mismo año, esto debido a un exceso de vigor o a un tipo de estrés. También las yemas durmientes o latentes, que es el seguro de vida, se encuentran inactivas bajo la corteza y solo brotan por daños o podas severas. Entonces las yemas en los frutales se pueden clasificar según su naturaleza, según su posición y según su evolución. Una yema puede ser clasificada en diferentes tipos, es decir, una yema vegetativa puede ser también a la vez una yema lateral y normal.